Shiga hkam madat la nga ai nu wa mung chying sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga. 2026 ning, May shata 22, wut ta, praw 7 shana buga shiga ni hpe ngai Shadang Sum Yu Htoi kaw na ji shana sa wa sa na re. KIA masat 11 dapba kata, Shwigu ginwang, Shwigu ginwang daw, Palui Shwi ninghtawn kata, May shata 21 ya jahpawt hkying 8 ten hta, Sit Kawm Shim dap hte KIA pawng hpawm hpyen hpung ni gasat gala majan laja lana byin ai re hte, padang dip la lu ai shara ni mung nga ai lam na chye lu ai re. Nga-u kaw dap jung ai Sit Kawm Shim dap Hkalaya 121 dap na hpyen hpung ni gaw, Manna mare lam numshe hte Kawng Kyin Ta mare makawng kaw du shatup nga ai majaw, KIA pawng hpawm hpyen hpung ni htim gasat ai kawn, gasat poi byin ai lam shawng lam nit nga salang ni shana wa ai re. Masat 12 dap dung ginra Shwigu ginwang, Shwigu ginwang daw, Janmai ninghtawn kata Shwigu Muklum, Lelan Sung, Lambraw Yang mare hte Tumpung mare kaw mung, May shata 20 ya shani Sit Kawm Shim dap hte KIA pawng hpawm hpyen hpung ni gasat gala byin ai rai nna, Sit Kawm Shim dap kawn KIA pawng hpawm ni nga ai shara de, drone bawm ni wa jahkrat bun ai lam ni mung nga ai lam matut sagawn chye lu ai re. Laiza buga Dinghkung mare hta May shata 21 kaw nna 23 ya shani du hkra, ramma shawa chyum sharin hpawng galaw ai lam nga ai re. Dinghkung mare hta May shata 21 ya kaw nna 23 ya shani ramma shawa chyum sharin hpawng hpe jahpawt hkying 9 kaw nna shana de hkying 4 minit 30 aten du hkra sharin hpawng galaw nga ma ai re. Laiza buga hkalup hpung ramma hpaw-awn Tangbau Myu Lat kaw nna sharin hpawng galaw ai ayaw shada lam hpe ya na zawn tsun wa ai re. Madung gaw anhte chyum sharin hpawng rai nga, laning ni hta anhte kalang galoi mung, ndai chyum sharin hpawng hpe anhte galoi mung galaw ai. Rai jang e, anhte chyum sharin hpawng dai a yaw shada gaw, anhte ramma ni, chyum hpaji hte seng ai, ya Hkristu hte myu hte mungdan hpe gaw gap ga ngu ai ramma ngu ai kata kaw hkum ding lung lawm ai gaw, ramma ya, ramma hte sut masa, ramma hte mung masa, ndai hku na bang ai mung, anhte ramma ni a rawt jat lam, anhte ramma langai a chye da mai ai lam yawng hpe ndai garai masa lam hta mung grau nna galu kaba wa lu hkra ngu na, anhte ramma ni yawng a matu, yaw shada let anhte ndai zawn e, ramma chyum shawa sharin hpawng ngu na anhte, woi galaw wa hku re. Ramma shawa chyum sharin hpawng hta Laiza buga hpunglawk langai kaw na hpunglawk manga, Miwa Sasana Mung Seng Yang, Jahtu Kawng ramma ni yawng marai, 200 jan sa du sharin hkam la nga ai re. Ndai sharin hpawng hpe laning mi hta kalang mi galaw ai re lam, shi sawk Juli shiga jaw da ai re. Nmau ginwang ginjaw, Shwigu ginwang, Shwigu ginwang daw, Palui Shwi ninghtawn kata, Manna mare kaw, May shata 22 ya shani Sit Kawm Shim dap ni kawn, mung shawa ni a dum nta ni hpe wan nat jahten nga ai lam na chye lu ai re. Sit Kawm Shim dap Hkalaya 121 dap na hpyen hpung ni gaw, Manna mare kata, na mung shawa dum nta hpe wan nat jahten ai hte, mung shawa dum nta 92 du nga sai rai nna, matut manoi wan nat jahten nga ding yang re hte, Nga-u hpyen dap kaw nna mung, laknak kaba 120 mama hte hkrum mara gap bang ai lam ni galaw nga ai hpe matut sagawn chye lu ai re. Manna mare na mung shawa ni gaw lai wa sai ten Sit Kawm Shim ni shamu shamawt lung wa ai majaw, mare kata kaw na hprawng koi yen mat sai re hte, May shata 21 ya shani sha mung, Manna mare lam numshe kaw gasat gala majan byin ai lam, Nmau shi shiga jaw da ai re. Sinpraw ginwang ginjaw Loi Je mare kaw May shata 20 ya shani kaw na 22 ya shani du hkra 3 ya tup, ninggawn mung masa sharin hpawng kaba galaw ai lam chye lu ai. Ninggawn mung masa sharin lamang hpe Loi Je Gaiwang shawng lam mung masa jasat hpung, Sama Ja Ha kaw nna woi awn galaw ai rai nna, mare woi awn komiti salang ni hte ramma ni, ramma komiti hpaw ni hpe madung dat sharin ya ai re lam, Sama Ja Ha komiti na lit nga salang tsun ai. Myu sha ni ninggawn mung masa tara lam hpe chye na da ra ai hte maren, mungdan a tara hpe chye da let mungdan a magam bungli galaw ai lam hta grau nna awng dang hkra shakut shaja sa wa lu na matu, ndai wunkat hpe galaw ai re nga nna, wunkat hpaw sharin ai lam hte seng nna, lit nga salang, Loi Je Gaiwang Sama Ja Ha ningbaw salang, Zinghtung Tang Byen ya na zawn tsun ai. Sa lam galaw hkawm sa wa ai lam hta mung, n dut n dang, n hkrit n tsang, lu galaw na, anhte mungdan hpe lawan ai hku simsa wa lu na matu, lawan ai hku ngwi wa lu na matu, kaji kaba yawng shang lawm ai, mung masa lam hta kaji kaba yawng jawm shang lawm ai, jawm shakut lu na matu gaw, shi mungkan mung masa lam yan hpe shawng hkaja chye na dan nna shakut ai gaw grau na matu re ngu. Wunkat hta Sama Jaha ningbaw salang kaba Doi Pyi Sa kaw nna sa du sharin ya re hte, Sinlum Bum ginwang, Loi Je ginwang daw kata, Winghkam mare, Zupra Pa mare, Manting mare, Edin mare, Mawkun mare, Panghkak mare, Kawngnan mare, Sengnan mare, Htang Ya mare kahtawng na mare woi awn komiti salang ni hte ramma ni laksan saw shaga da ai hpunau sam amyu sha ni, Lisu amyu ni yawng marai 86 sa du sharin hkam la nga ai lam, shi Sawk Lang Yaw Ayung shiga jaw da ai re. Ginpraw ginwang ginjaw Mai Ja Yang muklum kaw lai wa sai ten 117 hawng hte 112 awng da sai ramma ni a matu dakkasu shachyen lamang hpe May shata 19 ya shani kawn, 21 ya shani du hkra galaw ai lam nga ai re. 117 hawng hte 112 awng da lu sai ramma ni dakkasu hpaji hpe matut sa wa ai ten, hpaji lam, makam masham lam hta myi yak tut dang ai lam n nga na matu hte, hpaji lam hte seng ai ningmu ni grau nna lu wa na matu, ndai sharin lamang hpe galaw ya ai re lam mung chye lu ai. Ramma hte hkalup makam hkrinhtawng, dai ni na hpaji lam, ramma hte ningbaw ningla hpaji, ramma hte media, pre-marriage ndai ga baw manga hta mahta nna, sharin hkaja woi sai re lam hte, Sara num Kumbau Ja Ja Awng, Manmaw ginwang, Hkristan hpaji dap hpaw awn, Sara Dumhpau Lat Shawng, Sara Lahtaw Zau Jum, MIED, Sara Lashi Seng Myu Awng hte Rev. Dashi Bawk San, Mai Ja Yang buga ni kaw nna lit la sharin hkaja woi ai lam chye lu ai. Dakkasu shachyen lamang hpe Manmaw ginwang KBC ramma magam dap kawn woi awn galaw nga ai rai nna, Mai Ja Yang kata hpaw ninghtan da ai MIED sara jawng hte Mai Ja Yang College law jawng ni hkan sa du kawan ningmu la ai lam ni mung galaw sai re. Ndai sharin lamang hta lai wa sai ten 7 hawng 10 hte 12 ngut da lu sai ramma ni marai 20 jan sa du shanglawm sharin hkaja la nga ai lam, shi Sawk Lang Yaw Ayung shiga jaw da ai re. Shiga hkam madat la nga ai nu wa mung chying sha ni yawng ngwi pyaw hkam maja nga mi ga.